The gospel plan shows our Heavenly Father's love. Tē faʻaʻite nei te faʻanahoraʻa o te ʻevaneria i te here o tō tātou Metua i te ao ra nō tāna mau tamariʻi atoʻa. Nō te hāroʻaroʻa i te reira, e tiʻa ia tātou ʻia māramarama i tāna faʻanahoraʻa e tāna mau faʻaueraʻa. ʻUa here roa ʻoia i tāna mau tamariʻi e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Iesu Mesia, ʻia riro ei Faʻaora e ei tāraʻehara nō tātou, ʻia māuiui e ʻia pohe nō tātou. I roto i te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, hōʻē noa iho tō tātou hāroʻaroʻaraʻa i te faʻanahoraʻa a te Metua i te ao ra. Nā teie e hōroʻa mai ia tātou i te hōʻē huru taʻa ʻē ʻia hiʻo i te fā o te oraraʻa tāhuti nei, te haʻavāraʻa hanahana i muri mai i te reira, e te haereʻa hopeʻa hanahana o te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. ʻUa here au ia ʻoutou, e tōʻu mau taeaʻe, e te mau tuahine. Tē here nei au i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua. I te uiraʻahia e Iesu, tei hea te parau rahi i roto i te ture, ʻua haʻapiʻi ʻoia, te hereraʻa i te Atua e i te taʻata tupu ʻo te mātāmua ia o te mau faʻaueraʻa rahi a te Atua. ʻO te mau faʻaueraʻa mātāmua te reira, nō te mea tē ani mai ra te reira ia tātou ʻia tupu i te rahi i te pae vārua nā roto i te ʻimiraʻa ʻia peʻe i te here o te Atua nō tātou. Tē hinaʻaro nei au ʻia noaʻa ia tātou pāʻatoʻa hōʻē hāroʻaroʻaraʻa maitaʻi aʻe i te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau ture nō te here a tō tātou Metua i te ao ra, i haʻamau i roto i te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. Te mea tāʻu e parau nei i ʻō nei, nō te haʻamāramarama ïa nāhea te here o te Atua i te faʻataʻa i te reira haʻapiʻiraʻa tumu e i te mau ture faʻauruhia a te ʻĒkālesia. Hōʻē taʻa-ʻore-raʻa mātarohia nō niʻa i te haʻavāraʻa i muri aʻe i te oraraʻa tāhuti nei, maori rā, te mau taʻata maitaʻi e haere rātou i roto i te hōʻē vāhi tei parauhia e raʻi, e te mau taʻata ʻino e haere rātou i roto i te hōʻē vāhi mure ʻore tei parauhia ʻo Hāte. Teie manaʻo hape i te feruriraʻa ē, e piti anaʻe vāhi hopeʻa, e faʻaʻiteraʻa te reira ē, te feiā ʻeita e nehenehe e ʻāpaʻo i te mau faʻaueraʻa atoʻa i tītauhia nō te raʻi, ʻua faʻataʻahia ia rātou nō Hāte. E faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe tā te hōʻē Metua i te here i te ao ra nō tāna mau tamariʻi. Tē haʻapiʻi nei te haʻapiʻiraʻa tumu i heheuhia mai ai te ʻĒkālesia a Iesu Mesia ē, te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, ʻeiaha rā te tahi pae iti noa ʻeita e ferurihia i ʻō nei, e vai rātou i roto i te hōʻē pātireia hanahana. E rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra, te haʻapiʻiraʻa a Iesu. Mai roto mai i te heheuraʻa ʻāpī, tē ʻite nei tātou ē taua mau parahiraʻa ra, tei roto ïa e toru hanahana taʻa ʻē. I roto i te haʻavāraʻa hopeʻa, e haʻavāhia tātou tātaʻitahi ʻia au i tā tātou mau ʻohipa i rave, e i te mau hiaʻai o tō tātou ʻāʻau. Hou rā te reira, e tītauhia ia tātou ʻia māuiui nō tā tātou mau hara i ʻore i tātarahapahia. E mea māramarama roa te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō niʻa i te reira. Ei reira tō tātou haʻavā parautiʻa e hōroʻa mai ai ia tātou i te hōʻē parahiraʻa i roto i te hōʻē o taua mau pātireia hanahana ra. Nō reira, mai tā tātou i ʻite nā roto i te mau heheuraʻa ʻāpī, e haʻavāhia hoʻi rātou e e fāriʻi te taʻata tātaʻitahi mai te au i tāna iho mau ʻohipa i tōna iho pātireia i roto i te mau aoraʻi o tei faʻaineinehia. ʻUa faʻaoti te Fatu ʻia heheu mai i te tahi noa mau mea riʻi nō niʻa i teie nā pātireia hanahana e piti. ʻĀreʻa i te tahi aʻe pae, ʻua heheu mai te Fatu e rave rahi mau mea nō niʻa i te pātireia hanahana teitei aʻe, tā te Pīpīria e faʻataʻa nei mai te hanahana o te mahana. I roto i te hanahana tiretiera, tē vai nei e toru tuhaʻa ʻaore rā faito. Te mea teitei aʻe, ʻo te faʻateiteiraʻa ïa i roto i te pātireia tiretiera. I reira hoʻi tātou e riro ai mai tō tātou Metua e mai tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia. Nō te tauturu ia tātou ʻia faʻahotu i te mau huru hanahana e i te tauiraʻa i te nātura taʻata e tītauhia nō te faʻatupu i tō tātou pūai hanahana, ʻua heheu mai te Fatu i te haʻapiʻiraʻa tumu e ʻua haʻamau i te mau faʻaueraʻa niuhia i niʻa i te ture mure ʻore. ʻO tā tātou ïa e haʻapiʻi nei i roto i te ʻĒkālesia a Iesu Mesia. Nō te mea te fā o te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau ture a te ʻĒkālesia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, ʻo te faʻaineineraʻa ïa i te mau tamariʻi a te Atua nō te faʻaoraraʻa i roto i te hanahana tiretiera, hau roa atu, nō te faʻateiteiraʻa i roto i tōna tuhaʻa teitei roa aʻe. Te mau fafauraʻa i ravehia e te mau haʻamaitaʻiraʻa e fafauhia i te feiā haʻapaʻo maitaʻi i roto i te mau hiero o te Atua, ʻo te tāviri ïa. Teie ïa te tumu E patu ai tātou i te hiero nā te ao atoʻa nei. Tē huru ʻē nei te tahi pae i teie huru onoonoraʻa, mā te taʻa ʻore ē, e arataʻi te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa ia tātou i te faʻateiteiraʻa. E māramaramahia te reira i roto anaʻe i te parau mau i heheuhia mai nō niʻa i nā tuhaʻa hanahana e toru. Nō te here rahi o tō tātou Metua i te ao ra nō tāna mau tamariʻi atoʻa, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te tahi atu mau pātireia hanahana, e mau pātireia nehenehe, eʻita roa e roaʻa ia tātou ʻia feruri. E faʻatupu te tāraʻehara a Iesu Mesia i teie mau mea atoʻa. ʻUa heheu mai ʻoia ē, ʻo tē faʻahanahana nei i te Metua, e ʻo tē faʻaora nei i te mau ʻohipa atoʻa a tōna rima. ʻUa hōroʻahia te reira faʻaoraraʻa i roto i te mau pātireia hanahana rau. ʻUa ʻite tātou nā roto mai i te mau heheuraʻa ʻāpī ē, ʻua hōroʻahia te ture i te mau pātireia atoʻa ra. Te vāhi faufaʻa, ʻo ʻoia ʻo tē ʻore e tiʻa ʻia haʻapaʻo i te ture nō te pātireia tiretiera, e ʻore atoʻa ia e tiʻa iāna ʻia faʻaea i roto i te hanahana tiretiera. E ʻo ʻoia ʻo tē ʻore e tiʻa ʻia haʻapaʻo i te ture nō te pātireia tiretiera, e ʻore atoʻa ia e tiʻa iāna ʻia faʻaea i reira. E ʻo ʻoia ʻo tē ʻore e tiʻa ʻia haʻapaʻo i te ture nō te pātireia tiretia, e ʻore atoʻa ia e tiʻa ʻia faʻaea i reira. E parau ia tātou nā te mau ture tā tātou e māʻiti, e haʻapaʻo i roto i te faʻanahoraʻa here a tō tātou Metua i te ao ra, e faʻataʻa i te pātireia hanahana tā tātou e fāriʻi i te haʻavāraʻa hopeʻa. ʻIa au i te reira faʻanahoraʻa, e rave rahi pātireia e vai ra, ʻia tiʻa ia tāna mau tamariʻi pāʻatoʻa ʻia tuʻuhia i roto i te hōʻē pātireia, i reira e tiʻa ai ia rātou ʻia faʻaea. Tē faʻaʻohipa nei te mau haʻapiʻiraʻa e te mau ture a te ʻĒtārētia a te Fatu tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai i te mau parau mau mure ʻore, ʻo tē hāroʻaroʻa-hope-hia i roto anaʻe i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua here i te ao ra nō te taʻatoʻaraʻa o tāna mau tamariʻi. Nō reira, tē faʻatura nei tātou i te tiʻamāraʻa o te taʻata hōʻē. ʻUa ʻite te rahiraʻa o te taʻata i te mau tautoʻoraʻa rahi a teie ʻĒtārētia nō te faʻatupu i te tiʻamāraʻa. Nā teie mau tautoʻoraʻa e faʻahaere i mua i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua. E ʻimi tātou i te rāveʻa nō te tauturu i te taʻatoʻaraʻa o tāna mau tamariʻi, ʻeiaha tō tātou mau mero anaʻe, ʻia faʻanaho i te tiʻamāraʻa faufaʻa rahi e māʻiti. I te tahi mau taime tē ui-atoʻa-hia mai nei ia tātou, nō te aha tātou e tono ai i te mau mitionare i roto i te mau fenua e rave rahi, tae noa atu i rotopū i te mau nūnaʻa Teretetiāno. Tē ui-atoʻa-hia mai nei ia tātou, nō te aha tātou e hōroʻa ai i te tautururaʻa i te ao nei, i te taʻata e ʻere i te mero nō te ʻĒtārētia. Tē rave nei tātou i te reira nō te mea ʻua haʻapiʻi mai te Fatu ia tātou, ʻia faʻariro i tāna mau tamariʻi pāʻatoʻa ei mau taeaʻe, e ei mau tuahine nō tātou. E tē hinaʻaro nei tātou e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i tō tātou ʻauhune i te pae vārua e i te pae tino nei. Tē hōroʻa atoʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa tumu mure ʻore i te hōʻē hiʻoraʻa ātea i niʻa i te mau tamariʻi. Nā roto i teie hiʻoraʻa, e hiʻo tātou i te fānauraʻa e te ʻatuʻaturaʻa i te mau tamariʻi ei tuhaʻa nō te faʻanahoraʻa hanahana. E ʻohipa ʻoaʻoa e te moʻa nā te feiā tei hōroʻahia te mana nō te rave i te reira. Nō reira, ʻua tītauhia ia tātou ʻia haʻapiʻi e ʻia pāturu i te mau parau tumu e te mau peu o te faʻatupu i te mau huru maitaʻi roa aʻe nō te tupuraʻa e te ʻoaʻoa o te mau tamariʻi ʻia au i te faʻanahoraʻa a te Atua. I te pae hopeʻa, ʻua ʻite-mau-hia te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ei ʻĒtārētia tei faʻatumuhia i te ʻutuāfare. Te mea rā, ʻaita i māramarama maitaʻihia, maori rā, ʻo tā tātou ia faʻatumuraʻa i niʻa i te ʻutuāfare e ʻere noa nō te mau natiraʻa tāhuti nei. ʻUa riro atoʻa rā te mau natiraʻa mure ʻore ei mea faufaʻa atoʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo. Te ʻohipa a te ʻĒtārētia tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai, ʻo te tautururaʻa ia i te mau tamariʻi atoʻa a te Atua ʻia rātere i te vāhi tāpaeraʻa hopeʻa tā te Atua e hinaʻaro nō tātou. Nā roto i te faʻaoraraʻa e tae mai maoti te tāraʻehara a te Mesia, e tiʻa i te taʻatoʻaraʻa ʻia roaʻa te ora mure ʻore, faʻateiteiraʻa i roto i te pātireia tiretiera. ʻO tā te Atua e hōroʻa ia rātou atoʻa ʻo tē haʻapaʻo, te parau ia a te metua vahine Eva. ʻUa hau atu te reira i te faʻaoraraʻa. ʻUa faʻahaʻamanaʻo mai te Peresideni Russell M. Nelson ia tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa mure ʻore a te Atua, e ʻohipa te faʻaoraraʻa nā te taʻata tātaʻitahi, ʻāreʻa te faʻateiteiraʻa e ʻohipa ia nā te ʻutuāfare. E mea faufaʻa rahi nō tātou te heheuraʻa a te Atua ē, hōʻē noa rāveʻa e taeʻahia ai te faʻateiteiraʻa maori ra nā roto i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te mau fafauraʻa o te hōʻē faʻaipoiporaʻa mure ʻore i rotopū i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine. Taua haʻapiʻiraʻa tumu hanahana ra, ʻo te tumu ïa e haʻapiʻi ai tātou ē, ʻua riro te ʻāpeniraʻa ei tuhaʻa faufaʻa rahi roa nō te iho taʻata hou te tāhuti nei, i te tāhuti nei, e te mure ʻore, e te fā a te taʻata tātaʻitahi. Terā atoʻa te tumu i tītau ai te Fatu i tāna ʻĒtārētia, ʻia pātoʻi i te mau faʻaheporaʻa i te pae tōtiare e i te pae o te ture, ʻia haʻapae i tāna haʻapiʻiraʻa tumu o te faʻaipoiporaʻa i rotopū i te hōʻē tāne e te hōʻē vahine, e ʻia pātoʻi i te mau tauiraʻa o te faʻatapitapi, ʻaore rā ʻo te taui i te ʻāpeniraʻa, ʻaore rā ʻo te faʻataui i te mau taʻaʻēraʻa i rotopū i te mau tāne e te mau vahine. Pinepine te mau tiʻaraʻa o te ʻĒtārētia. Tei faʻahoʻi-faʻahou-hia mai nō niʻa i te mau parau tumu i te faʻatupu i te pātoʻitoʻiraʻa. Tē vai ra nā pae e piti i te mau mea atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa a tō tātou Metua i te ao ra, e te pātoʻiraʻa ʻūʻana roa aʻe a Tātane, tei niʻa ïa i te faufaʻa roa aʻe nō te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, tē ʻimi nei ʻoia i te rāveʻa nō te pātoʻi i te haereraʻa i mua e tae atu ai i te faʻateiteiraʻa, nā roto i te faʻatapitapiraʻa i te ʻāpeniraʻa, te faʻahuruʻēraʻa i te faʻaipoiporaʻa, e te haʻaparuparuraʻa i te manaʻo nō niʻa i te fānauraʻa i te tamariʻi. Terā rā, ʻua ʻite tātou ē, i roto i te hōʻē taime roa, eʻita te fā e te faʻanahoraʻa hanahana a tō tātou Metua here i te ao ra e faʻahuruʻēhia. E taui te huru o te oraraʻa a te taʻata nei, e te haʻapāpū mai nei i te faʻanahoraʻa a te Atua ē, i te pae hopeʻa, e tiʻa i te feiā faʻaroʻo tei haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou mau fafauraʻa, ʻia ʻoaʻoa i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Hōʻē haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi nō te tauturu ia tātou ʻia faʻaineine nō te ora mure ʻore, ʻo te hōroʻa hau aʻe ïa i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua. ʻO te poroʻi ïa nō te matahiti 2025 nō niʻa i te ʻutuāfare. Te mau faʻaʻiteraʻa i roto, e mea huru taʻa ʻē ïa i te mau ture, te mau raveraʻa, e te faʻatianiraʻa, mai te faʻaearaʻa i te taʻata mā te faʻaipoipo ʻore, e te faʻaipoipo taʻata nō tōna iho ʻāpeni. Te feiā ʻaita e hāroʻaroʻa hope nei i te faʻanahoraʻa here a te Metua nō tāna mau tamariʻi, tē hiʻo nei ïa rātou i te poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare mai te hōʻē faʻahitiraʻa ture e nehenehe e tauiui noa. Te tahi aʻe pae, tē haʻapāpū nei tātou ē, te poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare, tei niuhia i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu, tē faʻataʻa nei i te huru auraʻa ʻutuāfare i reira e tupu ai te tuhaʻa faufaʻa roa aʻe o tō tātou hoturaʻa mure ʻore. Terā te vairaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau ture hōʻē roa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā ʻAraʻi i te mau Mahana Hopeʻa nei. I roto i te mau autāʻatiraʻa e i te mau huru e rave rahi i roto i te oraraʻa tāhuti nei, e tītauhia ia tātou tātaʻitahi ʻia ora e te mau taʻaʻēraʻa. Ei mau pipi nā te Mesia, tītauhia ʻia here i tō tātou taʻata tupu e tiʻa ia tātou ʻia ora mā te hau i pihaʻi iho i te feiā ʻaita e tiʻaturi nei mai ia tātou. E mau tamariʻi tātou pāʻatoʻa nā te hōʻē Metua. Nō tātou pāʻatoʻa, ʻua faʻataʻa ʻoia i te hōʻē oraraʻa i muri aʻe i te pohe. Tē hinaʻaro nei te Atua ʻia tūtava tātou pāʻatoʻa ʻia fāriʻi i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa teitei roa aʻe, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa, te mau fafauraʻa, te mau ʻōroʻa teitei roa aʻe, ʻo te faʻataʻa ʻē atu i te paturaʻa i tōna mau hiero moʻa nā te ao atoʻa nei. E mea tiʻa ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻite i te mau parau mau mure ʻore ia vetahi ʻē. Nā roto rā i te here i tītauhia ia tātou nō tō tātou mau taʻata tupu, e fāriʻi noa tātou i tā rātou mau faʻaotiraʻa. Mai tā te hōʻē perofeta Puta Moromona i haʻapiʻi, ʻia haere maite tātou i mua mā te here i te Atua e te taʻata atoʻa. ʻAita i ʻite-noa-hia aʻe hōʻē taime i roto i te ʻāʻamu o te ao nei, ʻa riro ai te ʻiteraʻa i tō tātou Faʻaora ei ʻohipa faufaʻa e te tītauhia nō te vārua taʻata tātaʻitahi. E pūai rahi tō te haʻapiʻiraʻa tumu viʻiviʻi ʻore a te Mesia. E taui te reira i te oraraʻa o te feiā atoʻa e hāroʻaroʻa i te reira, e e ʻimi ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tōna oraraʻa. ʻIa nehenehe ia tātou pāʻatoʻa ʻia faʻaʻohipa i te reira haʻapiʻiraʻa tumu moʻa i roto i tō tātou iho oraraʻa. ʻO tāʻu ia pure i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.